Yo siempre creí que el amor era un veneno que se tragaba en silencio. Hasta que Antonio irrumpió en mi habitación esa medianoche de verano en Sevilla. Con el aliento a vino tinto y los ojos ardiendo de algo que no era solo alcohol. Me estás matando, Ricardo. ¿Sabes? Cada noche te oigo llorar solo y no sé cómo parar esto. Me soltó como un puñetazo. Y en ese instante, mi mundo de mentiras se hizo añicos. Porque él no solo sabía mi secreto, sino que lo compartía. Y lo peor, yo lo amaba desde el primer día que compartimos piso. Pero en esta ciudad de machos y crucifijos, confesar eso era firmar mi propia sentencia de muerte social. Me llamo Ricardo. Tengo 24 años y estudio arquitectura en la Universidad de Sevilla. Esa bestia de piedra que devora sueños y escupe egos heridos. Vivo en un piso viejo en el barrio de Triana. Con sus balcones de hierro forjado que miran al Guadalquivir como si el río pudiera lavar los pecados de la gente. El alquiler es barato. El sol entra a raudales por las mañanas. Y Antonio, mi compañero de piso, es el único que hace que este agujero parezca un hogar. Él trabaja de mecánico en un taller cerca del Alcázar. Manos sucias de grasa pero con una sonrisa que ilumina más que las procesiones de Semana Santa. Somos amigos desde la facultad. O al menos eso me digo para no enloquecer, amigos que comparten cervezas en la Plaza de España. Que se ríen de las novias efímeras de él y de mis ex que nunca duran porque siempre huyen de mi rareza. Como dice mi madre en sus llamadas desde el pueblo. Pero la verdad es que Antonio es mi debilidad. Mi cruz particular. Lo vi por primera vez en una clase de historia del arte. Con su pelo revuelto color castaño y esos ojos verdes que parecen heredados de los gitanos del río. Él. Hétero declarado. Con un historial de conquistas que me hacía vomitar en silencio, chicas de curvas imposibles. Besos en las fuentes de la Alameda. Yo. En cambio, oculto mi orientación como un ladrón esconde el botín. En Sevilla. Ser gay no es un orgullo gritado en el Orgullo del Sur, es un susurro en los baños de Triana. Un miedo constante a que tu padre, un guardia civil jubilado, te desherede. O que tus tíos en las reuniones familiares te miren como a un pecado andante. Mi familia sabe lo justo, eres sensible. Hijo. Pero arréglate un novio normal. Y yo asiento. Porque el silencio es más seguro que la verdad. Nuestra rutina era un baile delicado. Yo estudiaba hasta la madrugada en la mesa de la cocina. Rodeado de planos y libros de Gaudí que me recordaban que la belleza puede ser retorcida y sublime a la vez. Antonio llegaba tarde. Con olor a aceite y sudor. Se duchaba y caía en el sofá con una Mao en la mano. Hablábamos de fútbol, el Betis contra el Sevilla. Esa guerra santa. De las fiestas en la feria de abril donde él bailaba sevillanas con morenas de ojos negros. Y yo fingía interés mientras mi mente lo desnudaba en silencio. Eres el único que me aguanta, Rick. Me decía. Y su mano en mi hombro era fuego puro. Pero nunca cruzábamos la línea. Él tenía su vida de macho alfa. Yo la mía de sombras, apps de citas anónimas en callejones oscuros. Orgasmos solitarios pensando en su risa ronca. El dintel de la puerta crujió esa noche como un presagio. Eran las 2 de la madrugada. Y yo luchaba con un proyecto de restauración del archivo de Indias. El cursor parpadeando acusador en la pantalla. El calor de julio en Sevilla es un horno. El ventilador zumbaba inútilmente. Y el sudor me pegaba la camisa a la espalda. Oí sus pasos pesados en el pasillo. El tintineo de llaves. Y luego la puerta de mi habitación se abrió de golpe. Antonio entró tambaleándose.
Una botella medio vacía en la mano. La camiseta desabotonada revelando el vello oscuro en su pecho. Joder. Rick. ¿Todavía despierto? Eres un puto monje. Soltó. Riendo. Pero su voz tenía un filo extraño. Como si el vino no bastara para soltar lo que llevaba dentro. Intenté sonreír. Cerrar el portátil. Proyecto final. Tío. Vete a dormir. Que mañana currelas temprano. Pero él no se movió. Se dejó caer en mi cama. El colchón hundiéndose bajo su peso. Y me miró fijamente. Como si yo fuera un plano que necesitaba descifrar. No puedo dormir. He estado en el bar con los del taller. Hablando gilipolleces. Y de repente. Te echo de menos aquí. Su aliento olía a Ribera del Duero. Pero sus ojos eran claros. Demasiado claros para el alcohol. Me senté a su lado. El corazón martilleando como un tambor en una saeta. ¿Echo de menos? Estoy aquí. Cabrón. Él negó con la cabeza. Pasó una mano por su pelo. No. Joder. Echo de menos. ¿Esto? Nosotros. Sin las chicas. Sin tus estudios. Solo tú y yo. Como al principio. El aire se espesó. El Guadalquivir murmuraba afuera como un confidente traidor. Hablamos de tonterías al principio, de cómo Sevilla se vacía en verano. De los turistas idiotas fotografiando la Giralda como si fuera un selfie stick. Pero el vino fluía. Y Antonio se abrió como una herida. Mi ex. Laura. Me dejó porque dice que soy un bruto. Que no siento nada. ¿Sabes qué le dije? Que siento demasiado. Pero no lo muestro. Su mano rozó la mía. Un accidente que no fue accidente. Y yo me quedé helado. ¿Y qué sientes? Anto, pregunté. La voz ronca. Sabiendo que esa pregunta era dinamita. Él se incorporó. Me miró de frente. Siento que contigo es diferente. No es como con ellas. Tú me ves. Rick. Ves la mierda debajo del caparazón. Y entonces. En ese silencio roto solo por el zumbido del ventilador. Me besó. ¿Fue torpe? Desesperado. Sus labios ásperos contra los míos. El sabor a vino y tabaco invadiendo mi boca. Mi cuerpo respondió antes que mi mente, lo abracé. Hundí los dedos en su pelo. Y por un segundo. Sevilla desapareció. Éramos solo dos hombres en una habitación sofocante. Rompiendo cadenas invisibles. Pero el amanecer trae claridad cruel. Desperté solo. Con el sabor de él en los labios y un mensaje en el móvil, lo de anoche fue un error. Borrón y cuenta nueva. ¿Vale? No se lo cuentes a nadie. Mi estómago se revolvió. Error. Como si mi primer beso real. El que había soñado noches enteras. Fuera un tropiezo de borracho. Me levanté. Miré mi reflejo en el espejo empañado, ojos rojos. Labios hinchados. El fantasma de un hombre que acababa de nacer y ya moría. Los días siguientes fueron un purgatorio lento. Antonio actuaba normal, desayunos con café solo y chistes sobre el calor. Tardes en el taller donde volvía oliendo a metal caliente. Pero yo lo notaba, las miradas esquivas.
El modo en que se apartaba si rozábamos en la cocina. Yo. En cambio, ardía por dentro. Cada plano que dibujaba se convertía en su rostro. Cada sombra en la giralda era su silueta huyendo. Intenté hablar. Pero él cortaba, fue el vino. Rick. Somos colegas. Nada más. Y yo tragaba. Porque en Sevilla. Los hombres no hablan de sentimientos, los entierran bajo capas de orgullo andaluz. La presión crecía como el Guadalquivir en crecida. Mi familia vino de visita un fin de semana. Mi madre con su mantilla de encaje y mi padre con su bastón de olivo. Hablando de bodas y herencias. Encuentra a una buena chica. Ricardo. No seas maricón con los libros. Bromeó mi tío en la sobremesa. Y todos rieron menos yo. Antonio estaba allí. Sirviendo jamón y fingiendo risas. Pero su rodilla rozó la mía bajo la mesa. Un secreto eléctrico que me dejó temblando. Esa noche. Después de que se fueran. Lo confronté en el balcón. No fue un error. Anto. Lo sentí. Tú lo sentiste. Él se giró. La luna iluminando su mandíbula tensa. Cállate. Joder. Si alguien se entera. Estamos jodidos. Mi familia me mataría. ¿Y la tuya? Se calló. Pero el daño estaba hecho. Yo era el secreto sucio. El que se guarda en el cajón de los pecados. Empecé a desmoronarme en silencio. Las noches sin dormir se convirtieron en rituales de autoflagelación, me masturbaba pensando en él. Luego lloraba por el vacío. En la uni, mis profesores notaban mi distracción, un compañero. Pablo. Me invitó a un bar gay en el centro. Pero rechacé. Porque Antonio era mi veneno exclusivo. Él. Por su parte. Salía más, chicas en el Cibers. Fotos en Instagram de besos falsos que me apuñalaban. Una vez lo pillé borracho en el pasillo. Susurrando mi nombre en sueños. Y al día siguiente. Actuaba como si nada. Era una tortura refinada. El tipo de VKCH que te hace cuestionar si vales la pena el aire que respiras. El barrio de Triana olía a azahar y a río estancado. Y yo caminaba por sus calles empedradas como un zombi. Evitando las miradas de los vecinos que chismorreaban sobre los dos solteros del piso alto. Mi mejor amiga. Carmen. Una pintora loca que estudiaba bellas artes. Me sonsacó la verdad una tarde en su estudio cerca de la Macarena. Eres gay. Rick. Y lo amas. ¿Por qué te dejas pisotear? Lloré como un niño. Confesando el beso. ¿El rechazo? Ella me abrazó. Oliendo a óleo y trementina. Habla con él. O te consumirás. Pero hablar significaba arriesgarlo todo, el piso. La amistad. Mi cordura. La de Nenén llegó a su límite en una noche de tormenta. El tipo de chaparrón sevillano que inunda las plazas y arrastra secretos. Antonio había discutido con su jefe. Llegó hecho una furia. Rompiendo una botella contra la pared de la cocina. Vidrios por todas partes. Sangre en su mano. Yo corrí a ayudarlo. Limpiando las heridas con alcohol que ardía como mis palabras contenidas. Déjame ir. Anto. Esto nos está matando. Él me miró. Los ojos rojos. No puedo.
Tengo miedo. Rick. Miedo de que sea verdad. De que me guste. Ese me guste fue un rayo. Lo besé de nuevo. Esta vez sobrio. Y él respondió. Sus manos en mi cintura como anclas. Hicimos el amor en el suelo. Entre cristales rotos. Cuerpos sudados chocando con una urgencia que era rabia y alivio. Sus gemidos eran oraciones profanas. Mi nombre en sus labios como un exorcismo. Pero el amanecer trajo la traición. Despertó pánico en los ojos. Se vistió a toda prisa. Esto no puede seguir. Eres mi hermano. Rick. No. ¿Esto? Me llamó hermano mientras yo yacía desnudo. El semen secándose en mi piel como una marca de Caín. Salió dando un portazo. Y yo me quedé allí. El corazón hecho trizas. Preguntándome si el amor gay en Sevilla era solo un sueño húmedo que se evaporaba con el sol. La universidad se convirtió en mi refugio precario. Un laberinto de arcos mudéjar donde podía perderme en croquis de catedrales góticas que reflejaban mi alma fracturada. Pasaba horas en la biblioteca de la fábrica de artillería. Rodeado de tomos polvorientos que olían a historia reprimida. Dibujando bóvedas que se curvaban como cuerpos entrelazados. Pero incluso allí. Antonio me perseguía, ¿un mensaje casual cena en casa? Y mi pulso se aceleraba. Traicionero. Respondía seco. Ocupado. Porque cada interacción era una ruleta rusa emocional. Carmen me arrastró a una manifestación del orgullo en el Prado de San Sebastián. Banderas arcoíris ondeando bajo el sol abrasador. Cuerpos pintados gritando visibilidad. ¡Coño! Por primera vez. Bailé sin vergüenza. Besé a un desconocido con barba que sabía a chicle de fresa. Pero era falso. Un placebo para el vacío. Esto es libertad. Rick. Me dijo Carmen. Su pelo teñido de rosa brillando como una llama. Pero la libertad tenía un precio, al volver. Encontré a Antonio en el piso con una chica. Risas filtrándose por la puerta de su habitación. Me encerré en la mía. El llanto ahogado en la almohada. Odiándome por celarlo como un posesivo de telenovela. La Vica CH se filtraba en todo. Mi madre llamó una mañana. Su voz empalagosa como el turrón de Navidad. Hijo. Tu primo se casa. ¿Cuándo tú? Encuentra a alguien decente. No seas como esos maricones de la tele. Colgué. El teléfono temblando en mi mano. Y salí a correr por el parque de María Luisa. Los palmerales susurrando condenas. Antonio me vio al volver. Sudoroso y jadeante. ¿Todo bien? Asentí. Mintiendo de nuevo. Porque la verdad era un abismo, te amo. Y tú me destruyes. Él empezó a evitarme también. Turnos extras en el taller. Noches en bares de flamenco donde las guitarras lloraban por amores imposibles. Una vez. Lo seguí como un loco. Hasta un tablao en la Alameda. Viéndolo bailar con una bailaora de ojos ahumados. Su cuerpo moviéndose con una gracia felina que me pertenecía en sueños. Salí huyendo. Lágrimas mezcladas con lluvia. Jurando que lo olvidaría. Pero el olvido es un lujo para los corazones intactos. El punto de quiebre llegó en la feria de abril. Ese vórtice de lunares y rebujitos que transforma Sevilla en un carnaval de excesos. Antonio insistió en ir juntos. Como amigos. Y yo cedí. Disfrazado de mi propia ilusión.
El real de la feria bullía, casetas atestadas de olor a fritura y perfume barato. Sevillanas pisadas con botas de tacón. Risas que ahogaban secretos. Bebimos fino en vasos de plástico. Bailamos torpemente. Su mano en mi cintura, un roce que quemaba. Eres el mejor. Rick. Murmuró. ¿Ebrio? Y por un segundo creí en el milagro. Pero entonces apareció ella, Marta. Una antigua novia. Con curvas que desafiaban la gravedad y una sonrisa que era daga. Lo arrastró a una caseta privada. Y yo los vi besarse contra un carro de caballos. Su lengua en su boca como una traición pública. El mundo se inclinó. El rebujito subió ácido a mi garganta. Vomité en un rincón oscuro. El vómito salpicando mis alpargatas. Y corrí de vuelta al piso. El Guadalquivir testigo de mi huida. Llegué temblando. Las luces de Triana parpadeando como burlas. Me tiré en la cama. El teléfono vibrando con mensajes suyos. ¿Dónde estás? Volvemos juntos. Ignoré. Dejando que el dolor se asentara como plomo. Horas después. La puerta se abrió. Antonio entró. Oliendo a ella. A jazmín y vino. Rick. ¿Qué coño? Te busqué por toda la feria. Me senté. La rabia burbujeando. Ve a follarte a tu puta. Anto. Déjame en paz. Sus ojos se endurecieron. Pero había grietas. No es eso. Tú. Joder. Tú me confundes. Se acercó. Arrodillándose frente a mí. Su aliento cálido en mi rodilla. Desde esa noche. No puedo parar de pensarte. Pero tengo pánico. Mi padre me pegó una vez por mirar a un chico en el instituto. Dijo que era pecado. Que los maricones van al infierno. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y por primera vez. Vi al niño debajo del hombre, vulnerable. Roto como yo. Lo abracé. Sus sollozos contra mi pecho un bálsamo amargo. Hablamos hasta el alba. Confesiones crudas, sus dudas bisexuales enterradas bajo capas de machismo. Mis años de terapia barata en el centro de salud. Fingiendo depresión para no decir soy gay. Te quiero. Rick. Pero ¿y si nos destruye? Le besé la frente. Ya nos está destruyendo el silencio. Pero el turning point no fue tierno, fue brutal. 2 días después. En el taller. Un compañero lo oyó hablando por teléfono conmigo. Mi nombre en un tono demasiado suave. El rumor voló, Antonio el maricón. Volvió al piso hecho polvo. Puño magullado de una pelea. Me llamaron de todo. Rick. Me han echado. Mi vida se va a la mierda por ti. Sus palabras fueron un latigazo. ¿Por mí? ¿O por ti? Que no asumes quién eres. Gritamos. Platos volando. El espejo del baño rajándose como mi alma. Me marché esa noche. Mochila al hombro. A casa de Carmen. El Guadalquivir lamía las orillas como un amante rechazado. Y yo caminé horas. El peso de la exposición aplastándome. Al día siguiente. El escándalo estalló, mi familia llamó. Furiosa por un chisme de un vecino. Eres una vergüenza. Ricardo. Un invertido en nuestra sangre.
Colgué. El teléfono hecho añicos contra la pared. Tocado fondo, solo. Expuesto. El amor convertido en veneno colectivo. Los días en casa de Carmen fueron un limbo gris. Sevilla afuera un espejismo de normalidad que me excluía. Ella me cuidaba como a un pájaro herido, té de manzanilla. Lienzos para dibujar mi rabia. Charlas hasta la madrugada sobre cómo el sur devora a sus disidentes. Eres fuerte, Rick. esto es tu renacimiento. Decía. Pero yo me sentía como un saeta descarrilado en Semana Santa, procesión sin rumbo. Fieles escupiéndote desde las aceras. Antonio me bombardeaba mensajes, vuelve. Por favor. Hablemos. Los leía en la oscuridad. El pulgar flotando sobre bloquear. Pero no podía. Lo amaba. Joder. Con esa ferocidad que te hace cómplice de tu propia ruina. Finalmente. Cedía una llamada. Su voz era un hilo roto, he perdido el curro. Mi hermano no me habla. Pero te echo de menos más que todo. Sollozos compartidos al teléfono. Promesas vagas de arreglarlo. Volví al piso al atardecer. El sol tiñendo el Guadalquivir de sangre. Y allí estaba él. Esperándome en la puerta con una cerveza en la mano y ojos hundidos. Nos abrazamos en el umbral. Cuerpos temblorosos chocando como olas en la playa de la Cristóbal Colón. No te vayas nunca más. Murmuró. Y yo asentí. Sabiendo que era una mentira piadosa. Esa noche. Hicimos el amor con urgencia redentora, sus manos explorando mi piel como un cartógrafo perdido. Mis gemidos ahogados en su cuello para no alertar a los vecinos chismosos. Era tierno y feroz. Sus besos marcando moretones que eran medallas de guerra. Eres mío. Rick. Nadie nos separa. Jadeó. Y por un instante. Creí en el paraíso andaluz. Pero el clímax no espera invitaciones, irrumpe como un toro en la maestranza. Una semana después. Mi padre apareció sin aviso. Su figura imponente en el umbral del piso. Bastón en mano y ojos de inquisidor. Había oído los rumores por mi madre. Que lo recogió de una tía devota en la cofradía del Cachorro. Sal de ahí. Invertido. Nos has deshonrado. Bramó. Irrumpiendo como un vendaval. Antonio salió de la cocina. Camisa arrugada de nuestra siesta compartida. Y el aire se congeló. Papá lo vio. Olió la verdad en el desorden de la cama visible desde el pasillo. Tú. El cabrón que corrompió a mi hijo. Antonio palideció. Pero se plantó firme. Señor. No es corrupción. Es amor. Mi padre rió. Una carcajada amarga como el mosto agrio. Amor. Dos maricones en mi Sevilla. Dios te confunda. Muchacho. Me miró entonces. Su bastón apuntándome como un crucifijo. Elige. Ricardo, tu familia o esta abominación. El silencio fue ensordecedor. El Guadalquivir rugiendo afuera como un público expectante. Abrí la boca. Y las palabras salieron como un torrente liberado, elijo la verdad. Padre. Me quiero. Y me quiere. Si eso es pecado. Que Dios me juzgue. No tú. Él se tambaleó. El rostro ceniciento. Y salió dando un portazo que resonó como un trueno.
Antonio me abrazó. Lágrimas en sus ojos. ¿Lo has hecho? Rick. Lo has dicho. Pero la victoria era pírrica, mi teléfono explotó con llamadas de primos. Tíos. Todos condenando el escándalo familiar. El clímax se extendió como una procesión interminable. Antonio enfrentó a su propia familia esa misma noche, cena en su casa en Nervión. Plato de espinacas y tortilla volando cuando confesó. Su padre. Un camionero con manos como mazas. Lo echó a patadas, fuera. Sodomita. No crió un degenerado. Volvió al piso a las 3 de la mañana. Magullado y sangrando de la nariz. Pero con una sonrisa rota. Somos libres. Rick. Jodidamente libres. Nos amamos de nuevo. Cuerpos heridos entrelazándose en la oscuridad. El dolor transmutado en éxtasis crudo. No fue ruidoso, fue un susurro de almas reconociéndose. Sus caricias borrando moretones. Mis dedos trazando cicatrices que eran mapas de supervivencia. Pero la libertad tiene colmillos. Al día siguiente. El barrio bullía, vecinas en las balconadas cuchicheando. El tendero del mercado de Triana negándose a fiarme el pan. No sirvo a pervertidos. Gruñó. Y yo salí con las manos vacías. El orgullo hecho trizas. Antonio encontró curro en un taller en Dos Hermanas. Pero los compañeros lo miraban de reojo. Chistes homofóbicos flotando como humo de cigarro. Aguanta. Amor. Me decía en las noches. Su cabeza en mi regazo mientras veíamos reposiciones de La que se avecina, para fingir normalidad. Pero el agrietamiento era palpable, yo suspendí exámenes por absentismo emocional. Él bebía más para ahogar la vergüenza. Carmen nos organizó una cena de supervivencia, ella. Pablo el barbudo de la manifestación. Y un par de amigos queer del colectivo Anderson. Brindamos con manzanilla en su estudio. Riendo de anécdotas absurdas, un primo mío que se casó con su prima por tradición. Pero debajo. El trauma latía. Sevilla nos odia. Pero nosotros somos más grandes. Dijo Pablo. Y por primera vez. Lo creí. Esa noche. Antonio y yo volvimos tomados de la mano por Triana. Ignorando las miradas. Un pequeño acto de rebelión que nos hizo sentir invencibles. Sin embargo, el precio se cobraba en silencio. Mi madre vino sola una tarde lluviosa. Su rostro surcado de arrugas nuevas. Un rosario en las manos. Hijo. Vuelve a casa. Tu padre está enfermo del disgusto. La abracé. Oliendo a su colonia de lavanda. Mamá. Esto soy yo. Ama a quien ama. Lloró. Pero al irse. Dejó una nota, reza por perdón. Antonio. Por su parte. Visitó a su hermano en secreto, volvieron a hablar. Pero con distancia. Como exiliados en su propia sangre. La curación fue un río lento. No un torrente. Empecé terapia en el centro LGTB de Sevilla. Un cuchitril en la calle Fer con sillas desparejadas y un psicólogo andaluz que hablaba como un cura flamenco. El trauma es como el azar, hermoso. Pero efímero si no lo cuidas. Allí desenterré capas, la primera vez que me masturbé pensando en un chico del instituto. El pánico de mi padre al encontrar condones en mi cajón, para putas. No para ti. Antonio se unió después. Sesiones dobles donde llorábamos por turnos. Sus confesiones de abusos pasados en el ejército me llamaron, el preferido,
por un sargento. Y me dio asco. Pero también curiosidad tejiendo nuestras heridas en un tapiz compartido. El trabajo volvió a fluir. Lento. Aprobé el proyecto final con un plano de una plaza queer imaginaria, bancos curvados como abrazos. Fuentes que susurraban bienvenido. Mi profesor. Un viejo gay discreto con corbata de lunares. Me guiñó, ¿tienes fuego? Chico. Úsalo. Antonio ascendió en el taller nuevo. Sus manos ahora limpias de grasa. Marcadas solo por mis besos. Cocíamos juntos, gazpacho frío en verano. Arroz con conejo en invierno. Nuestras risas llenando el piso como incienso. Pero los villanos pagan. A su modo. Mi padre sufrió un infarto leve. Y en el Hospital de la Caridad. Con tubos y monitores pitando. Me pidió perdón con voz ronca, creí protegerte del mundo. Pero te herí yo. Lo visité semanalmente. Conversaciones torpes sobre fútbol y el Betis. Hasta que un día dijo, trae a tu amigo. Quiero conocerlo. Antonio fue tieso como una tabla. Pero mi padre le dio la mano, cuida de mi chico. ¿O te mato? Fue lo más cerca de bendición que tendríamos. El padre de Antonio fue más duro, un silencio eterno. Roto solo por un sobre con dinero para que os vayáis lejos. Lo rechazó. Devolviéndolo con una carta, no soy tu vergüenza, soy tu hijo. Meses después. En un entierro familiar la abuela. Devota del gran poder. Se miraron. Un asentimiento mudo. No era reconciliación, era tregua. El precio de la sangre. Nos mudamos a un piso más grande en el Arenal. Vistas a la Torre del Oro que brillaba como promesas al atardecer. Hicimos fiestas, barbacoas en la terraza con Carmen y Pablo. Flamenco improvisado donde Antonio bailaba conmigo. Su cadera contra la mía sin pudor. El barrio nos aceptó a regañadientes, el tendero empezó a fiar de nuevo. Las vecinas chismorreaban menos. Una incluso nos regaló naranjas para los novios. El amor evolucionó, no era fuego constante. Sino brasas. Discutíamos por tonterías él dejando calcetines en el suelo. Yo obsesionado con planos hasta la madrugada. Pero terminábamos riendo. Follando en la ducha con el agua caliente lavando rencores. Viajamos a Cádiz un fin de semana. Playas de arena fina donde caminamos desnudos al amanecer. Su mano en la mía bajo el sol naciente. Esto es vida. Rick. Dijo. Y yo asentí. El mar testigo de nuestra paz ganada. La sociedad sevillana. Esa hidra de tradiciones y prejuicios. Nos escupía aún ocasionalmente, un grito de maricones, desde un balcón en la Macarena. Un jefe que despidió a Antonio por distracciones personales. Pero aprendimos a esquivar, marchas del orgullo más grandes. Donde gritábamos consignas hasta roncos. Uniéndonos a coros que ahogaban el odio. Carmen pintó nuestro retrato, dos figuras entrelazadas contra la Giralda. Titulado Amor en hierro forjado. Expuesto en una galería del centro. Vendió copias. Y por primera vez. Sentimos orgullo tangible. Internamente. La sanación era minuciosa. Yo escribí un diario. Páginas garabateadas con tinta azul, hoy Antonio me miró como si fuera su catedral. No su ruina. Él. Más callado. Tallaba en madera un hobby nuevo. Figuras abstractas de dos hombres de espaldas. Mirando al horizonte.
Representa lo que fuimos. Explicaba. Y lo que seremos. Un tropiezo vino en Navidad, invitaciones familiares tensas. Mi lado con fingida normalidad. El suyo con ausencias. Discutimos en Nochevieja. Fuegos artificiales estallando afuera mientras nosotros nos lanzábamos reproches. Siempre huyes cuando duele. Le grité. Él contraatacó, y tú esperas que sea perfecto. Como tus putos planos. Nos separamos enfadados. Pero al amanecer. Con resaca y arrepentimiento. Nos reconciliamos en la cama. Cuerpos pidiendo perdón en susurros. La primavera trajo brotes, aprobé la carrera. Título en mano en una ceremonia en el rectorado. Antonio aplaudiendo desde la primera fila. Su sonrisa más brillante que el sol andaluz. Él abrió un pequeño taller propio en Triana. Mecánica del Sur. Con un arco iris discreto en la puerta que ahuyentaba homófobos y atraía clientes leales. Somos dueños de nuestro destino. Me dijo inaugurándolo. Brindando con sidra. El verano nos encontró en equilibrio precario. Pero sólido. Viajamos a Granada. Alhambra de noche iluminada como un sueño morisco. Donde follamos en un riad secreto. El albaicín susurrando bendiciones. Allí. Bajo estrellas que ignoraban fronteras. ¿Hablamos de futuro, hijos? ¿Matrimonio? Reímos. Pero plantamos semillas, adoptar algún día. Una ceremonia civil en el ayuntamiento con Carmen de testigo. De vuelta en Sevilla. La rutina era bálsamo, mañanas de café en la cama. Tardes de él en el taller y yo freelanceando planos para reformas care-friendly, bares con banderas. Pisos con habitaciones versátiles. Las noches. Paseos por el río. Helados de turrón en la Flor de Cervantes. Sus dedos entrelazados con los míos. Un escándalo menor que ya no dolía. Los antagonistas se desdibujaron. Mi padre. Postinfarto. Nos invitó a comer, paella en el patio. Conversaciones sobre el tiempo y el Betis. Antonio ganándose su aprobación con chistes tontos. Es buen chico. Concedió después. Y yo lloré en privado. Gratitud mezclada con duelo por los años perdidos. El padre de Antonio envió una postal de Córdoba, cuídate. Era poco. Pero en el léxico andaluz. Era mucho. Carmen se mudó cerca. Su estudio ahora un hub de arte activista. Donde exponíamos fotos nuestras, besos robados en la plaza de toros. Abrazos en la procesión del silencio. Vuestra historia inspira. Decía. Y nos creíamos. Porque el arte cura lo que la terapia no alcanza. Un susto nos unió más, Antonio tuvo un accidente menor en moto. Raspones y un brazo en cabestrillo. Lo cuidé como él me cuidó. Sopas calientes y besos en la frente. Recordándonos que el amor es músculo. Se fortalece en la adversidad. Sin ti. Soy nada. Murmuró. Y yo respondí, juntos. Somos todo. El ciclo se cerró en otoño. Hojas de plátano cayendo en el Parque de los Príncipes como confeti de un desfile olvidado. Celebramos un año desde la noche que rompió el silencio con una cena íntima, velas en la terraza. Vino de Jerez. Flamenco suave de camarón en el tocadiscos. Brindamos por las cicatrices, por el beso que lo cambió todo. Hicimos el amor lento. Explorando cuerpos conocidos como mapas redescubiertos. Sus susurros en mi oído un credo personal. Mirando atrás. No éramos héroes de epopeya,
Éramos supervivientes de una Sevilla que muerde pero no mata del todo. La ciudad nos había moldeado, sus calles nos enseñaron a zigzaguear prejuicios. Su río a fluir pese a las corrientes contrarias. Antonio. Ahora con barba incipiente y ojos serenos. Era mi compañero en todo, en la cama. En las colas del supermercado. En las manifestaciones donde alzábamos carteles Amor sin barreras. La familia se reconectó a retazos, cenas navideñas con mi lado. Donde mi madre ya preguntaba por Antonio sin titubear, visitas de su hermano. Cervezas en el bar de la esquina. Hablando de motos y niños porque sí. Planeamos adoptar. Un crío huérfano que crezca sabiendo que el amor no tiene género. Al final. La curación no fue un final feliz de cuento, fue una vida corriente. Teñida de oro sevillano. Caminábamos por Triana al atardecer. El Guadalquivir reflejando la Giralda como un espejo de verdades. Y Antonio me apretaba la mano. ¿Valió la pena el dolor? Preguntaba a veces en voz baja. Yo sonreía. Besándolo en la sien. Cada lágrima fue un ladrillo en este nosotros. Y mira, estamos aquí. Enteros. Y en esa quietud. Con el azahar perfumando el aire y las campanas de la Magdalena tañendo a lo lejos. Supe que el amor. En su forma más cruda. No conquista, perdura. Como Sevilla misma, eterna. Herida. Pero siempre renaciendo bajo el sol implacable. ¿Y si el silencio fue el verdadero villano? ¿O solo el puente hacia esta luz?